Lungdam mahmah ei, music tumsak sanggamte Topan mailamah zang semsem ta hen. Inah dawng khat ong sa lailai ning maw. In lungdam mahmah ing ei ken, online khawng pan, YouTube khawng pan beka i biakpiaknate kei zong a na kikhawmkhawm khat hinah ka tuntunna paninah tuni a taktaka kei zong kihel kha kaih maninah lungdam ong ko phapha nuam hing maw. In dana ka lasakna mah banginah bangmah cing het lo, mite mai-a dingdinginah zawh kilawm lo nuntakna ah a nungta cileng zawh kikhial lo ding. Tuninah note mai-ah kong din khak cianginah Pasian hehpihna hang bek hi cih pen Pasian hoihna phawk ing. In lasa ang pai cih lanlan hang siamna tawh pai ding hi leng pen, kei siamna ciangciang pen maizum huai hi maw. Kei sak theih dana sa thei mi tam lua, dena i lamakai teng zong pen kei sanga siam zaw vive. Ahi hanginah ka ngaihsut tak cianginah Pasian in bang hanginah hih zain thupha pia hiam cih ka ngaihsut ciang ama a dinginah ka sepkhak sunsun, khualamah hileh i Zogamah hileh Pasian thupha tawh, kei hih theihna sunsun Pasian minphatna tawh ka pai lohna om het loinah tua teng khawng gimpipi tawlpipi a thumthum tautau khitui luang lianga haksa sapipi a ka paina teng nengno khat ahi hang Topa nong na ciaptehsak hi cih pen tuni inah ken a gah mu thei ka hih maninah, Pasian mai le note mai-ah teci pang hing. Khangnote zong a kuamah peuh zong thang pe nuam ing. Pasian min i phat tak cianginah mite tungah kingak het loinah i biak Pasian bulphuh inah lungsim takpi tawh phat inah hi peuh leng Topa inah, mite pahtawina i ngah loh hang i nasepna teng ciaptehsak a ni khat ni teitei cianginah a gah ngatsak ding hi cih kei nuntakna tawh teci pang hing. Ka lungdam. Tuna Topa minphatna phat ning cih tawh, Topa minphatna nei lai ning. Sim leitungah haksatna le lungkham dan a ka thuak zong, aw ka Topa in na tawntung, ka bel mun kip nang na hi, ka thanem ciang nangawn in ka tha hong khauhsak zel. A lamdang in hong hotkhiatna ken ka tel mu thei ta. A khalim nuai-ah kei hong sel, muanhuai takin hong kem. Ni khat ni ciang ka omna ding kei a ding hong bawlsak zo. Phat ding hong hehpihna thupha, phat ding a tawntung hong phat den ning. Ka lum le ka kidalna suangpi, aw ka bel muanhuai ka Topa, phat ning. Ka husan laite phat ning. Tawntung nuntakna hong pia zo, bang laupih nawn ding ka hiam? Thupha khat khit khat hong pia lai, a deih bang sem lo ding maw? A kip lo i sim lei nuntak sung, Topa tung bang piakhia ding? Nang le kei a ding hong thuakna kimangngilh bawl lai ding maw? Hong luangkhia sisan manpha, dikna ka ngah thei ta. Ni khat ni ciang ka omna ding kei a ding hong gelsak zo. Phat ding hong hehpihna thupha, phat ding a tawntung hong phat den ning. Ka lum le ka kidalna suang ka kidalna suangpi, aw ka bel muanhuai ka Topa. Phat ni ka husan laite, phat ni, la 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 la, oh. Ka husan laite, phat ni. Lungdam mahmah hi. I dah ciang, i nop ciangin ah Topa min mah a phat zo dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu-in ah pawlpi tangthu ahi zongin secretary pu in a gen nop bangbang khutbetna tawh muak ni ei. Khai le, tuni-in ah Topa hong hehpihna thupha sang kha in, i mai-ah a zaknop mahmah worship-te zong, lamnate zong, la ngaih mahmahte i ngaih khit ciangin, tuni-in tangthu gen ding cih pen papi lam hi sese ahih manin ah thangah huai lua lo hi. Ahi zong i tangthu pen kum 4 tan hi pan mah ahih manin ah sau het lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in pawlpi tangthu a ham pen le a thei pen hi lo napi-in tuni-in genkhuan ka ngah manin nakpi takin ka lungdam hi. Hih i pawlpi ZBCM of Tulsa cih pen 2012, kha 3 kha 15 ni a hong piangkhia hi a, tu-in kum 4 a pha pan pawlpi ahi hi. Hong piankhiatna a hang pen a tomcikin hong gen ning. Ei pen tua ma-in ZBMC kici pawlpi ah kiomin, tua mun panin a hang tuamtuam tawh khatna ah i pawlpi hihna ENM hong kiguksakin, nihna ah i pawlpi sum hong kilaksakin, thumna ah i pawlpi van mahmah zong kilaksakin, a lina ah pawlpi mi pawlkhat pulpit pan hei lo, lai panin kihawlkhia in, tua hangin ZBMC ahi lai pen kihi thei nawn lo ahih manin ah Topa lamlahna tawh ZBCM of Tulsa cih a kipuankhia ahi hi. Tua ahih manin tua hun laitakin haksatna tampi, buaina tampi, kinenniamna tampi, hih website mahmah panin siate zong kikona, thangpaihuai tampi om napi-in tuate thuak cintenin malkhat zong kithuk lo a, Jesu hangin ah tuni-in pawlpi hong piankhiat theih nadingin thagum hatna thu tawh a mana genna ahi zong om sese loin maisakna tawh hong piangkhia pawlpi ahi hi cih zong hong theisak nuam ing. Tua bangin vai tampi om ciangin ah pawlpi mi ahi thei teng 39 Sia Kap Mangte in ah kha 3 kha 15 ni-in, vekpi khutlamna tawh ZBCM of Tulsa kiphutkhia a, tua hun laitakin pawlpi mi 80, 90 kipha hi cih zong i pawlpi tangthu ahi hi. A nihna, hih pawlpi a kiphut laitakin ah pawlpi dangte bangin siate khat makaihna tawh, siate nih le thum makaihna tawh a kiphut pawlpi hi lo hi. Tua bang ahi loh mah bangin founder ci-in ah upa 10, 20 in a tuam a makai a siate va sam a a kiphuan pawlpi zong hi lo hi. Tua ahih man hih pawlpi a kiphuan laitakin siate mipi i vekpi in a kiphuan hi a, tuni hong lut khempeuhte zong, tuni pawlpi sungah om khempeuhte zong leitung thugenin gen leng i vekpi in founder i hi hi. Halleluiah. I vekpi in pawlpi a phuan i hi hi. Tua sungah i founder, i makaipi dingin i teel Jesu Khrist ahi a, Jesu Khrist in mite lakah mawhmaisakna, thuk zo ding napi in thuk lohna, itna tawh amah kiniamkhiatin leitung hong pai mah bangin hih pawlpi pen thuk ding ci leng kithuk thei ding hi. Thu nei ding ci leng kung thu kinei thei inteh, thu le la in zong khat peuhpeuh kigen ding ci zong kigen thei in. Tuate thuk lo thuak in ah tua pan hong piangkhia pawlpi ahih mah bangin tuni-in Jesu Khrist dan ah a piangkhia pawlpi hi hang ci-in ah hong gen nuam ing. A thumna ah hih pawlpi pen ZBCA tawh kizom pawlpi ahi hi. Tua ahih manin America gamah ZBCA pawlpi li pan a kipankhia, tu-in 25 hong phasakin a sawt loin gambup kizelin 50, 60 Topa'n pia ding hi cih i lametna hi a, tua tawh a kizom pawlpi ahi hi. Tu laitakin i pawlpi in i sumpi sawma khat sung panin 7% tawh ZBCA mah a kizom pawlpi hi hi. A lina ah tua ZBCA tungtawnin ZBCM Kawlgamah a kizom pawlpi hi hang cih zong kitheisak nuam hang. Tua mah bangin i pawlpi sung kimakaihzia, pawlpi upa le siate kha khat khatvei, kha thum khatvei Church Council le kum khat khatvei GM cih dan in ah meeting nei to in thulian vailian om ciangin ah siate upate vaihawm to ngekngek in ah mipi thuneihna tungah a kinga pawlpi i hi hi. Dah le kah haksatna a neite kipuakpih in a nuamte a noppih pawlpite i hi hi. Tua ahih manin i pawlpi sungah haksatna khat peuhpeuh a tuak a om ciangin kipuakpih ngiat, kithuakpih ngiat in a nuam, inn nei, mawtaw nei, mi hampha khat om ciang kilungdampih pawlpite i hi hi. Sihna, haksatna, tu ciang dong kum 4 sungah Topa in hong tuaksak lo ahih manin tua Topa tua zong lungdamna ko hang. A zenzen in haksatna khat peuh muhmawh tuak hi leng i pawlpi in ah i theih dingin ah, hih i pawlpi in ah haksatna, sihna, baina tuak i om a leh 7000 tawh kidelh dingin pawlpi lungkimna hi. Tua mah bangin ZBCA, i kipawlna ZBCA panin ah 15000 tawh hong kihuh ngiat dingin ah kipawlna nei hi hang cih zong zasak nuam ing. Tua ciangin ah siate nih le thum kinei in ah amaute nasep bang hiam ci-in pawlkhat in ngaihsun thei dingin lamen ing. Ahi zong hih ZBCM Tulsa pawlpi ah siate pen a haksate a huh ngiat ding, a panpih ngiat ding a a om ahi hi. Tua ahih manin midangte thei khang, ei pawlpi ZBCM Tulsa pawlpi ah puaimen a kici haksatna khempeuh i siate in hong puakpih in Pasian nasep in ngaihsun in a cimawhte huh ngiat in, panpih ngiat in, pau thei lote ahi zahzah in huh in, mawtaw lei nuamte, inn lei nuamte, dam lote, nau suak dingte, a vekpi in a puaimen pen i siate in tu ciangciang tavuan la ngiatngiat hi. Inn ah thungetsak in pai man lo hang, vai khempeuh ah i deih bangah a cin zawh loh hangin tuni ciangciang a kipuakpih ngiat, vai khempeuh tavuan la ngiat i siate ahih manin tua siate tungah zong lungdamna khut beng dih ning guai. A kuana ah kha thu vai ah lamna, dianna, salan la, kamsanna, kha thu khempeuh sangin a zang nuamte in zangin, a zang nuam lote in zong zang lo. Nangma upna, nangma sanna tawh a pai pawlpi hi hi. Tuni-in i pawlpi sungah nang na lam nop leh lam dinga, nang na dian nop leh diang dinga, ahi hang a diang lo nu'n zong nuam a sak penpen dingin pawlpi a pai hi hang cih zong hong gen nuam ing. A tawpna, a sawmna dingin ah, hih pawlpi pen, hih pawlpi panin ken bang hamphatna ngah ding ka hiam? Hih pawlpi panin bang metna ngah ding ka hiam? Hih pawlpi ah ka kipawl manin bang benefit ngah ding ka hiam ci-a a kipawl pawlpi hi loin, hih pawlpi a ding le Khazih a dingin bang sem ding ka hiam? Ka nuntakna tawh bang sem ding ka hiam? Ken bang bawl ding ka hiam? Bang piakhia ding ka hiam? Pawlpi le Khazih a dingin kei bangci nuntak ding ka hiam ci-a kilam pawlpi ahi hi. Tuni-in hih pawlpi panin lametna lianpi nei a, nang met nading, nang hamphat nading, nang i nuntak nop nadingin na ngaihsut ta leh hih pawlpi kiphuh dan tawh kituak lo kha ding ahih manin, i nuntaknate pawlpi a ding hi ngiat, Khazih le pawlpi a dingin nungta ding, gamtang ding, piakhia ngiat dingin a kipawl pawlpite hi hang cih tua zong zasak nuam ing ei. Lungdam ei. Innah i pawlpi i kiphot tungin ah 2012 kum March kha 15 ni a kiphuan pawlpi hi inah, Sia Kap Mangte innah mi 39 in letmat thu in lungkimna khut lamin, pawlpi mi 80 tawh hong kipankhia pawlpi hi a, tua kumin kilamdan kum ci-in a kilamdang mahmah Topa in thupha tampi teng pia hi. A nihna ah 2013 kumin mavan kum ci-in ah Piancil 24:12 sung siksan in i nei a, Topa in kum khat sungah mi 90 bang pan i kipat pen mi 150 hong phasak in, innkuan 51 hong phasak in ah, full time nasem i siate zong mission nga bang semin sumpi 150,000 kingah hi. 2014 kum ciangin lungdam koh kum ci-in ah Late 107 tang 1na siksan in Pasian in mimal hong behlap in 228 kipha in ah, inn 75 kipha in ah, home cell, cell nga in kikhen in full time thum, siate thum le part time nih teh hong tonpih in ah, mission mun 10 ah kisem in, 10 ah khat sumpi 210,000 kingah in ah, inn nei inn 10 pha ta hi. 2015 kilaptoh kum, Peter a lian 5 neu 6 thubulphuh in kinei in ah, Topa in mimal hong behlap in mi 326 kipha in ah, innkuan 90 kipha in, i home cell zong nga mah in kinei lai in, full time thum le part time nih siate tawh na kisem in, mission 17 munah kisem in ah, sumpi 270,000 kingah in ah, inn 21 kipha hi, inn nei. Tukum tu ciangciang Topa in thupha hong pia in ah, khantoh kum, Timote masa lian 4 a neu 15 bulphuh in ah, Topa in tu lianin mimal 460 hong pia hi. A inn in inn 116 kipha in ah, home cell cell liat ah kikhen in, full time ah a sem sia thum le part time nih kinei in ah, tukum in mission 20 pan a tungsiah khah dingin pawlpi in ngaihsutna nei a, sumpi 340,000 kingah in, tu lianin i pawlpi sungah inn nei inn 22 Topa in hong pia hi. Tuate hangin nakpi takin lungdam hi. Tua bangin i omto sungin 2012 kum in ah, kum bei lam in ah Topa in hih biakinn hong pia in ah, hih biakinn zatkhuan hong pia hi. Tua Topa tua lungdam ko hang. Bang hang hiam cih leh i neih sese lo hang, Topa in eite hong it peuhmah in ama itna ei tungtung kha in ah, biakinn hoih penpen, US gam sungah Zomite zat biakinn sungah hoih pen hi ci leng kikhial lo ding. Eite cin man hi het lo, eite hoih man hi het lo in Topa in hong zangsak hi. Tua Topa tungah nakpi takin lungdam hi hang. Tua ahih manin ah Topa in hih biakinn hong zangsak in i deih bangbang, mi kop nop a le zong kawm, i kop nop lo a, i kop nop kei a le zong kawm lo hi liang. Tua ahih manin ah a neite sang thu nei zaw hi liang hi hang. Tua ahih manin ah Topa in hong piak ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa tung lungdam ko ni ni, biakinn mahmah. Tua teng bang kum 4 sungah i pawlpi paidan a tomin ah hi henla. Tua ahih manin ah naupang ciuciau kum 4 khat tangthu gen ding sangin a mailam a vision gen ding tamzaw dingin ka om mawh hi. Tua ahih manin kei zong ka lungsim ah pawlpi a ding vision i ngaihsut bang no zong hong ngaihsun unla, kei ngaihsut teng zong kikum khia leng ut hi hang. Tua ahih manin Topa in thupha hong pia ding a, tu zawh 2020 ciang a lo thei pen in ah hih biakinn sung kidim dimdem ding, uakha kidim dimdem ding in ah, worship khawng, guitar tum khawng khat le nih cih nengneng bek hi lo a, dim zihziah Topa in thupha hong pia ding cih pen kei ngaihsutna hi. Tua banah i pawlpi in i siate tawh tuni dan a 20 nih, 30 thum nungak tangvalte vanleng khat khawng bupsap ding, Kawlpi khawng va pai ding ah, music a sungah pai ding, ZBCM of Tulsa panin ah, gospel te ci ziau ding ah, Mangpau kisap leh Mangpau, Kawlpau kisap leh Kawlpau, Teizangpau kisap leh Teizangpau hi lai ding. Halleluiah. Topa ding a haksa khat beek om lo hi. Tua ahih manin ah i lungsim sungah i ngaihsutna khan ding hang a, tua hun ciangin Kawlgam ah, India, Malaysia, leitung bup ah i ut hunhun in a pai theite hi hang. Halleluiah. Visa seuh kul lo hi. Nang na kiman nak a, nang na kiphal nak leh a ready, Topa in nang hong zang ding hi cih zong i vision hisak ni. Tua banah mission tu zawh 2020 ciang a tawm pen 50 khah ding hang a, tua sungah mission field pawlpi a nei ngiat sia a nei ngiat nga zong neih ding lunggulh mahmah hi hang cih zong kei ngaihsutna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi a dingin i lametna, pawlpi khantoh theih nadingin i lametna zong om lai a, tuate sungah leitung hih US gam mun khempeuh ah tuni a hong ki-apte mah bangin hong lunggulh, pawlpi tawh na semkhawm ding, Pasian na semkhawm ding ci-a hong lunggulh zenzen om leh, tuate zong hih mun panin vanleng a kul le vanleng, mawtaw a kul le mawtaw tawh kipui ngiat ding ahih manin ah, tua zong i vision gol penpen le pawlpi khantohna dinga i neih ahi hi. Tua munah Topan mipi hong khangsakin, Topan mipi hong behlap ding hi cih zong i lametna ahi hi. Tua ahih man tuni-in biakinn zong neih ding lunggulh mahmah hi hang. Hih biakinn zong ei a hi ci-in i ngaihsun mah bangin lei a kul le lei zo dingin a kiging dingin tuni-in tha hong pia nuam ing. Tua ahih man tuni-in kei lungsim ngaihsutna ah biakinn neih zawh nading ka vision den ciang hong suaksak ning in ah, ka at dan kician lo ahih man tua khat hong genkhol nuam ing. Nasem mi khat in ah kum khatin pek khat, kha khatin, ni khatin pek khat ta pia leng sum bangzah kingah ding hiam cih den ciang, hamu ta pia leng bangzah kingah ding hiam cih. Tua hi leh kha khat, kum khatin nasem mi khatin 500 pia leng sum bangzah kingah ding hiam? Tua tawh biakinn lei zo dingin kei bang lunggulhna nei ing. Tua ahih manin tuni-in i lunggulhna kibang lo ding a, tuni-in kum 4 a pha ciuciau i hih manin ah, nang na mailam ding bang lunggulh na hiam? I pawlpi a ding bang ngaihsutna nei na hiam? Bang vision nei na hiam? Tuni na lungsim sungah na vision na ngaihsun inla, hih video themcik en pak ni. Nang zong na lungsim sungah na vision ding, pawlpi a ding na geelnate na lungsimah ngaihsun inla, Topa muanna tawh geelkhia ni. thei ka mihing, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luan khit pen, hong dawng den i sak ciang. Hong mu ka luan khit pen, hong dawng den i sak ciang. Hong dawng den i sak ciang. Lungdam hang ei, tuni in ah tua pen i pawlpi in a gel vision hi lo in ah, keima vision kong gel hi. Tua ahih manin tuni in nang bang vision na nei hiam? I pawlpi a ding tu zawh kum 20 ciangin bang teng na gel hiam? I vekpi in ah i lungsim sungah ngaihsunin thungetna nei ni. Topa a dingin, Topa hih teng ngaihsun ing. Hih hun ciangin pawlpi hih danin hong pian cihna lunggulhnate mitsi-in lungngai ni. Tua pen i thungetna le Topa tungah i ki-apnaisak ni. Topa, ka lung uh dam hi. Tuni-in nangmah adingin, pawlpi adingin, a hi thei bangbang ka lungsim sung vuah, mikimin ka ngaihsutna, ka lametna, nangmah muanna tawh vision ngaihsutna ka neihte uh Topa, nangmah adingin hisak ta in. Kum 4 bek a pha pan pawlpi ka hi uh a, cinna khat zong nei loin, nangma cinna, nangma hoihna tawh nong tuam man ka lung uh dam hi. Tuni-in mailam saupi nuntakna a nuamzaw, a nuamzaw a nangman kha ding na hih manin lungdam thu hong ko ung. Tuni-in nangmah ngaihsutin, nangmah muanna tawh ka lungsim vuah ka ngaihsut uh, ka deih uh, ka utte uh, nangma minthanna dingin nong tangtunsak ding deihin Jesu min tawh kiapin thu kong ngen uh, Pa Pasian aw. Lungdam ei. Tua teng hisak ni. Lungdam ei. Tuni-in ah pawlpi tangthu tomkim cing takin ah zai man nakpi tak lungdam hang. Tu-in ah vannu i sam ma-in ah, i lal in ah video clip a bawl pen en suak vet ni in ah, tua takah i pawlpi kum 4 a kipan tu ciang maw taw, a tomkim takin ah a bawl ahih manin tua zom pah ni leh. Kum 4 sungah Pasian na lamdang tampi, a hoih lam pang vive Pasian kalsuanpih ahih manin ah tua Pasian tungah lungdam ko-in ah Pasian min phat masa ing. Kum 4 cinna lungdam kohna i neih theih Topa tungah nakpi tak lungdam hang. Happy birthday, ZBCM Tulsa, kum 4 ciang hong tonpih Topa minthanna ngah ta hen. Hih ciang kum 4 sung tonpih Topa tungah lungdam ka ko hi. Tuni ZBCM Tulsa kum 4 i cinna hih banga birthday hong bawlsak Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Tuni ciang ZBCM of Tulsa hong kalsuanpih Topa tungah lungdam ko masa hang. Lungdam, kum 4 cin ZBCM Tulsa. 2012, March kha 15 ni in ah, Sia Kam Mangte in ah ni 39 in khutlamna tawh i phut ahi ZBCM of Tulsa pawlpi pen kum 4 cing ta in ah, naupang no cik a bang kum 4 a bang pawlpi hi mah taleng Pasian in thupha hong pia in tu lianin mi 450, 500 bang phasak in ah, ama thu tangko ing in ah, mi siamsem in, mi kibehlap in, Pasian nasepna suang sungah Tulsa khuang le leitung ngambupte in muanhuai mah pawlpi khat in koih in nakpi takin Topa tungah lungdamna thu ko hang. Hih kum 4 sung i et ciangin ah Pasian hong tonpih ngiat in ah i nuntakna, khangnote nuntakna mahmah hi zongin ah ei thu um mimal kim nuntakna khantohna ngiat mu hiam? Bek tham lo in ah i pawlpi mahmah zong a mimal ahi zongin ah, thu um mi ahi zongin ah kibehlapna tampi tak mu hiam? Tua mah bangin ah hong tung ding kum tampi khansawt in ah i pawlpi a khantohna dingin ah tuni in ah nang le kei nuntakna Pasian sungah zumtu khaknate in ah thu hong gen ding ahih manin ah tuni in ah hih ci bang lungdam kohna hong pia Topa tungah lungdam ko in hih teng pulak ning ei. Pawlpi Topa in a phuh tu pan kipan in ah siate makaite ahi zongin ah a vekpi un ah thupi ka sa zong vaihawm siam ka sa hi. Tuni ciang dong i siate hong makai, hih pawlpi ZBCM of Tulsa a vekpi un ah na sia in ah zong vai khempeuh ah amau mawhpuak la zo ahih manin tua pen lungdam peuhmah ing ci kei mimal ai-awh in gen nuam ing. Meisa hunah naupang kepnate le hih diakdiakin ah pawlpi sungah media lamah nasepna, media lamah Topa hong zatnate hangin ah masa in Topa tawh lungdam ka ko masa hi. A bangin ah pawlpi mi khempeuh tawh zong lungdam ing. Hih kum li sung Topa in kalsuanpihna sungah thakumanna hang hi lo, vangliatna hang hi lo, keima kha tha bek tawh na ma na tun ding hi, hong ci Topa in ZBCM of Tulsa hong ompihna kitelsa mahmah le ka mitin muina ka khutin lawngin ah ka khe tawh sik kha ka hih man tawh Topa minthanna ngah ta hen. Hih kum li sungah nop ka sak penpen pen nung kum 2015 August 14 panin ah tu ciang kikalah Topa in sun tawh zan tawh ahi zongin ah ama adingin ah zan men ahi zongin vai khat peuhpeuh ah Topa in hong zawhpihnate le ama ading gimna tawlna om het loin, ama i thubu Lai Siangtho sim ngeungeuna pen nuam ka sa pen hi cih le i pawlpi pen thukhual pawlpi le Pasian i ompih pawlpi, a zatnop pawlpi ahih lam ka tel ciangin ah hih pawlpi pen a manphat lam gen nuam phapha ing ei, lungdam ei. Amah nungta ahih manin eite nungta hi a, i nuntak man Pasian nasemte itna teci dingin ah tuni ciang kei hong nuntaksak man ka lungdam ngiat hi. Tua khit ciangin ah pawlpi mite nakpi tak lungdam, khangnote in zong Pasian ngiat kha tawh kidim. Tuni-in ah tua bang Pasian pawlpi hong omsak manin ah nakpi tak lungdam ing cih zong tuni-in ah ka khitui mah tawh lungdamna pulak nuam ing. Halleluiah. Lungdam ei. Tu-in ah Pasian min phatna la sa ding Vannu. Khutbetna tawh muak ni guai. Halleluiah. Hih banga kum li cin nang muaksak Topa tungah lungdam ko ngiat ing. Ina, kong lasak ding pen U Sawn No in hih i birthday, i pawlpi birthday dinga phuak ngiat maw? I thubulphuh Timote masa a lian 4 a neu 15 bulphuh a phuak ngiat hi ci gen nuam ing, lungdam. Jesu in hih bangin ci, nang in na zuihsa lampi upna kha suak ngei kei inla, na sanggamte kiangah gen in. Tua hileh Khrist Jesu tawh pumkhat na suak ding hi, ci-in nang le kei kiangah hong gen hi. Mi khempeuh in na khantohna hong mu thei nading, kampauna le gamtatna, itna, upna le sianthona, mite etteh thei dingin na omdan kipuahpha in. Tua hileh Khrist Jesu nasem hoih khat na suak ding hi. gualzawhna in hong ngak hi. Mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nading, kampauna le gamtatna, itna, upna le sianthona, mite etteh theih dingin na omdan kipuahpha in. Tua in le Khrist Jesu nasem hoih khat na suak ding hi. Lungdam si ung maw Topa, nuam mah si ung maw Topa. Nong itnate ka ngaihsut ciang lungdam lo om thei keng e. Hong phatden ning a tawntungin, hong pahtawi ning ka khin laiteng. Tuni ciang nong tonpih man nuam lua ung. Mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nading, kampauna le gamtatna, itna, upna le sianthona, mite etteh theih dingin na omdan kipuahpha in. Tua in le Khrist Jesu nasem hoih khat na suak ding hi. Mite etteh theih dingin na omdan kipuahpha in. Tua in le Khrist Jesu nasem hoih khat na suak ding hi. Topa minthanna hi ta hen. Lungdam hi. Vannu Topan thupha hong pia ta hen. Laphuakte tu tungin ah Suanno in khat hong phuak in ah, Pa Zam in zong la pawl hong phuak den ciang kisa ziahziah ding hi a. Nakpi tak lungdam hi hang cih tua pulak nuam a ngei, lungdam ei. Neihsa tawh biakpiakna. Halleluiah. Lungdam takah pia ding hi hang. Halleluiah. Upate mai hong pai unla. Sumpi don sungin ah Sunday School te maw, Siamah San Kim in ah, tua sungin na khat na kiging leu cin mate, tu na kiging pah leu cin. Ai, sum piakna nei ni le. Nisim naisim hong cing kem, kong biak aw vanglian Topa Pasian. Ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, Topa nangman cing kem in sepna bawlna panin a zum hiam, lihna launate tawh kipelsak in ah, Topa kal khat sung hong gualzawhpih na man na tua lungdamna kong ko masa uh hi. Pa Pasian, nangma tung panin ah ka ngah uh ka san uh, Topa, sepna bawlna panin ka ngah ka san uh, ahi zongin a tuamtuam panin ka ngah ka san uh, Topa, te sung panin ah Topa nang a dingin nong piaksa sawma khat tu-in Topa Pasian na kiangah kong paipih uh hi. Pa Pasian, hih sawma khat ahi zongin, Topa, cipiak sum ahi zongin, media sum ahi zongin, building sum ahi zongin, mission sum ahi zongin, ka lungsim zahzah uh tawh ka khentatna, ka khenkhiatna, kong khenkhiatte uh a limci a siangtho a nong san ding deih in ah Jesu min suangin na khut sungah thakin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hong kahto vo le naupangte, siamahte na vek un ah. Sunday School bup i vek khempeuh a, i pawlpi thubulphuh le la maw, tua sakhawm ding i vekpi in ah hong kahto vo naupangte, siamahte. Timoti masa a lian 4 a neu 15. Timoti masa a lian 4 a neu 15. Hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin na sem in. Sunday sikul ah ka pai den ding hi sa. Sunday sikul ah ka pai den ding hi. Vantung gam nuam kei a ding hong bawlsak. Naupan gam kiang pai ding khak kei un ci. Jesu naupang note i kim hi. Jesu naupang note san ding a tawi hi. Maikom maikam ci loin thupha a kibangin pia. Naupangte aw, ka kiang hong pai un ci. Jesu naupang note i kim hi. Lungdam ei. Khutbetna tawh muak ziahziah lai. Halleluiah. Na siau cei ziahziah bek. I hunte banah zom ni inah, den ciangin ah, kikhop man ciangin birthday lopna an lim mahmah ang kivak ding hi. Tua ahih manin ah ne loin na ciah ken. Nau Peter lungdam ei. Tu-in ah Pa Zam in hong phuahsak ahi i la pawlpi, i lapi ding hi ta maw taw. Tua ahih manin ah khangnote, pawlpi mite, birthday la sa dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni, paito ziahziah vo leh. Mai tak ko maw. Kei pai phot di. Kei pai phot di, kei pai phot di. Halleluiah. Pa Zam hong ding dih o, lukhut benna tong mawng nuam ung ei. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuni-in ah i la makai Suan No in ah hih la pen khum kik ding ci maw? Tua a sa tengin khum ziahziah ding studio ah. Tua pen limtaka bawl kik ding maw? In Suan No SB in ah music limtaka hong gelh dingin tum ziahziah dingin a sa ziahziah ding hi lai ve. Man nai lo hi lai. Lungdam ei. Tuni Pasian kammal tawh hanthawn nang pia ding Sia Thang Boih. Ama deih tantan maw taw. Ama zat nop tantan ci ni, bang hiam cih leh i gil a kial zong a nom lel maw. Inn delh kei kai kul lo ka cihna e. A pai ding na tak kawi ding, pai kik leng kitung ziau ta. Tua manin ah tuni Sia Thang Boih le a zang ni Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Hunte nuam ei mate. Topa in hong gualzawhpihna kum li i cinna sungah, hun saupi zang lo hanga nai 4 in ah man sawm ing hi hang. Nai 4 sung maw? Kum li ahih manin ah i man baih leh sialtak lo hi. Tua ahih manin ah kum li ahih manin ah nai 4 ciang a cin dong hanciam ing hi. I lungkham pian. Hai le tuni in ah hunpi ka pai ma-in ah hong kikhawm thak hon khat hong mu veng aw. Manlekte Innkuan siamah, Manlekte Innkuan ding sin uh a khutbetna tawh muak nuam ung. Ei, Jacob Mung, U Mung, Sia Mung zong ding dih o. Ei, a innkuan un hi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu ciangin ah Pa Khup le Pa Kap zong ding hi im sin uh a. Ei, Topa'n thupha hong pia ta hen o. Pa Khup nang a mai-ah hehpih takin ah hong paisuak inla. I pawlpi in ah good news khat hong puak ahih manin ah ama kam mah in ah hong pulak nangin ah Topa min tawh cial hang in. Pa Khup nang a mai-ah hong papai inla. Tu sungin ah tuni in ah a thak a hong kikhawm thak kua teng i om lai a leh. Hih lam ah paisuak. Pa Khup in ah ei pawlpi in ah good news khat hong puak in ah tu pen Lai Siangtho bu hong hi ahih manin ah, aman hong pulak nangin ah Jesu min tawh khutbetna tawh muak in amah sam bip hi pai tawng hi le maw. Masa in ah tuni zingsang, kei hi Falis ka kikhop teh hi takah Tulsa ZBCM Tulsa te kiangah, Topa in ah hong puak ahih manin ah nakpi takin ah kei a din leitung pianzawh a khatveina Tulsa ZBCM te kiangah hong kikhawmsak tua Topa in minthanna ngah ta hen. Siapa, Sia Mang Phong ka na sap leh amah Falis a kikhop laitak tua kha ing in ah sorry peuhmah in ah. Tuni kong gen nop thu pen, a saupi in hong gen leng, siate hun tam hong la kha lo leh. Kei ka minpi pen Khan Lian Khup hi in ah, ka khualui pen Tungzang hi in ah, ka background pen EBC hi in ah, tu laitak ka omna pen Dumas, Texas om ing. In ah ka pawlpi uh pen Zomi Temple Baptist Church hi in ah, kei tu laitak pawlpi upa sem ing. In zi nei in ah ta thum tawh om ung. In tuni a kong gen nop thu pen Temple Baptist Church America gambup a, a omte in Zomite a ding a Lai Siangtho, ko theihna ciang hi leh, tu laitak a Doctor Lian Muan Kim te in a khet New Testament, tua pen butul 10 hong khetsak dingin tua pen America gambup sunga Zomite a ding hong hawmkhiat ding, free a hong piak ding hi in ah, tua pen tu kha 25 ni panin ah 20, oh, sorry, tu kha 21 ni panin ah 25 ni ciang Tennessee ah amau, Temple Baptist te i Lai Siangtho gawina company ah tua tak a va gawi ding a, tua tak panin ah ko kiang panin zong tua Lai Siangtho a thep ding, a bawlpih ding, hon khat kipai ding a, tua san tak a man ciangin ah America gambup Zomi omna khempeuh ah hong hawmkhia ding hi ci-in ah siate in. Tua san tak a Lai Siangtho a deihte a ding a pawlpi tuamtuam ah, na bat zawhna ciang ciang ah hong gen in cih manin tua tawh kisai tuni in ah siapa le pawlpi mite le a kuamah tek tungah tua lungdamna thu Topa hong piak thupha in ah hong gen suak ing. Nakpi takin ah hih bangin ah hun tomno khat Sia Thang in hong piak manin ah siapa le pawlpi mite le mi khempeuh tung hong kikhawm mimal khempeuh le hih tak na pawlpi sungah hong puak Topa tung ka lungdam ci hong gen ing, lungdam ei. Na phone number nong pulak ciang ka cite ke contact na. Ka siapa uh, Sia Khup Suan Pau hi in ah a phone number pen 8064216876. Sorry, 8064216876. Tu tak ciangin ah kei a pen 8062239913. Lungdam ei. Pa Khup Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amau Temple Tuiphum pawlpi i ci ing hi a, Temple pawlpi pen amau a Mang pawlpite un ah a biakinn uh a lui, a zat loh lam uh pen amau in a thak zaw pen atkhia in ah, a thak a lam in a lui pen amau, a puahsak ngiat, biakinn a piak ngiat uh hi in ah, siapa, siapa uh hi in ah, Topa'n thupha hong pia hen la. Tua hong pulak dan i tel hiang uai. Lai Siangtho bu a deihte in free pen ei mite in kizang nuam mahmah lel ahih manin ah. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho a deihte in ah hehpih takin Sia Sangpi tungah a min na na pia in ah, Hih zah deih ung ci-in ah Pa Khup le siapa sam leh lehang mate. Tua leh hoih ing hia Pa Khup? Tu danin ah hih leng ei lian in i nget sangin ah nuam zaw in um mawk ing ah, Lai Siangtho Topa'n hih bangin ah ei hong huh leh hong deihsak sawsaw nang pai Pa Khup le a pawlpite Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hai le nak takpi in ah lungdam in ah, mipite zong i khun zawh sawt si, i tut zawh sawt si ahih manin ah dingkhawm zeizai dih tawh, Topa min phatkhawm zeizai dih tawh hi le. I vekpi in ah i dingkhawm zeizai teh. Nak takpi in ah lungdam ei. Kum li cinna i vai teng thupi in ah hun hih ziahziah lel i hih tak ciangah hun pen nai 2 hi in ah, ken nai 1 le a lang zang leng nai 5 lian a man ing. Nai 4 sung ka cihna maw? Ka thu kikhel leh in ah. Hai le, Topa phatkhawm ziahziah leng ut hang in. Tu Topa i phatkhop ziahziah ing pen a hiam cih leh, nang kong muh ciang ka lel ding bei hi lo in ah, nang kong muh ciang tha ngah ngiat ing ci-in ah kilen ziahziah dih vo. Khat, nih, thum. Na taklam a te uh, na taklam a te na len masa vo. Nang kong muh ciang. Hai le tu in ah i thubulphuh ahi Timote masa a lian 4 a neu 15na i vekpi in ah cikhawm ziahziah hi hang. Na khawl pak vo, Timote masa a lian 4 a neu 15, khat, nih, thum. Timote masa a lian 4 a neu 15. Mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nadingin hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin na sem in. Halleluiah. Tuni in ah Jesu, Jesu ka cih ciangin ah deih, deih, deih ci ziahziah, khat, nih, thum. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Satan, Satan, deih lo, deih. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Satan, Satan. Dikna, dikna. Thungaihna, thungaihna. Thuman lohna, thuman lohna. A deih om lai veve hia? Halleluiah. Topa'n thupha pia ta. Halleluiah ci-in ah awng ziahziah in ah khut beng ziahziah in Topa phatkhawm. Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 I vekpi in ah khut leh tawng ei le. Hai le, i pawlpi kum li ciang Topa'n hong gualzawhpih in ah, tu sungah late sa hang a, haksatna tampi tak zong i kanna om in tuate sungah Topa'n hong gualzawhpih in ah, tun kum li sungah Topa'n hong tonpih in, tu kum li sung hong tonpih Topa'n minthanna ngah ta hen. Tu kum li sungah Topa'n thupha hong pia in ah, Dalat ah mission na i sem a, pawlpi piang hi, Topa minthang ta hen. Naypyidaw ah pawlpi Sia Ling Thang tawh na i semkhawm a, mission i sem a, sa khat in ah, kha khat in ah 300 tai khak a, pawlpi piang khin hi, Topa minthang ta hen. Numeite hanciamna tawh Muse ah Pasian na i sem a, Muse ah pawlpi piang bek loin biakinn nei ta ahih manin Topa'n minthanna ngah ta hen. Topa'n a moi mahmah pawlpi, kum li a pan pawlpi Topa'n hong tawisang in, Topa hoihna hangin Ciauhtan mah ah zong Topa'n mission na hong semsak in ah, tu in ah biakinn mun nei khin ta uh hi, Topa minthang ta hen. Pawlpi din tak ciangin, pawlpi a i kipatkhiat tak ciangin, pawlpi a i kingawmkhop tak ciangin, ei phattuam nang hi lo in ah, Pasian na semkhawm in, mission na i sepkhop manin, tu ciang Topa'n hong ompih in ah, kum li sungah pawlpi li ding khin ta hi, Topa minthang ta hen. Tun tukum nungkum panin Gideon Mission Team ah sawm, Cauhphu tawh, U Yin tawh, Suipita tawh i sepna ah Topa'n lawhcingsak ing a, tukum tak ciangin ah Gideon Mission Team ah mi 20 khah lai ing ahih manin ah, a sawt loin pawlpi 20 phial Topa'n hong piang hi, Topa minthang ta hen. Ei sep theih man, ei hat man hi lo in ah, pawlpi a pianna i a metna ahih manin, pawlpi a piangsak Topa le Kha Siangtho in pahtawina tang tawntung ta hen. Nak takpi in ah lungdam hi hang. Tuni in ah a zaw deuh in ah hia San Lun, a la a i mumu e, San Nuam maw. Excite ngawp i ve, papi ang nungakte mu leng ki excite veve maw. Ina Sui Lun tawh khung lai tak ciang a lau, ki excite pian e maw. Topan thupha hong pia in ah lasa tampi Topan i ngam sung panin tun hong piangsak in ah. Tua ahih manin Pasian in thupha hong pia in ah lasakna tawh America a tungten tung thei in ah tungin i om mah bangin, eite in ah zong tun hih lai panin ah visa ten in ah hi lehang ngam tawh tuam kisik thei ahih manin, ei hih sungah tunin amaute hih lasiamte in hih lai munah hong pai in tha hong piak mah bangin, i pawlpi Topan hong zang hen la, leitung bupah lasa ingin i pawlpi sung pan mi hong piangkhiasak ta hen. Topan nasem ing, Topan i pawlpi sung panin hong piangkhiasak ngiat ta hen. Pawlpi nong thungetsakna uh le pawlpi nong deihsakna uh tawh Masa 27 ni-in ah i Kawlngam ah ka na ciah ing a, tulai munah 29 ni-in Zangkung tungin ah, sorry, 28 ni-in Zangkung tungin ah, 29 ni-in ah Kawlpi ah lengto in, Kawlpi panin ah 31 ni ciangin ah Tonzang ah pai-in ah tulai munah Topa thupha hangin le nang i pawlpi ZBCM Tulsa vangin le ZBCA vangin ah i ngambup ZBCM in April sa ni 2 nitak BM khawmpi ah hun zangin hong pia ahih manin ah tu thungetna ah hong panpih un cih hong pulak nuam ing. Tu khit tak ciangin ah cikmah a om ngei nai lo, leitung pianzawh a kinei ngei nai lo, Heilei khua ka pianna khua ah a masa pen gospel concert nei ing ka na ngel uh a, Kamsen tawh, Cingpi tawh, Zambawi tawh, SB Piangpi tawh lasa in ah hong zui ing a, tulai munah music hong tumsak ing in ah, Jubal Band te le Heilei panin ah lasa Siri a tho Hau Lun le Khen Lek te in ah zong hong huh ung ahih manin ah tu thungetna ah nakpi takin panpih un la. Hia tak a San Nuam bang zong hong tun man le a kizawn nuam hi lai ei maw. Ahi zongin ah hih lai-ah i pawlpi mite tangval a kineite in a man pulpit tung hong challenge ahih takteh a vaihawm thei i om leh zong siate a ready sa hi cih maw. Tua ahih manin Topan thupha hong piaksak hen la, tuni-in ah hun nuam hun pha ngah ngiat hangin ah thungetna ah hong nak panpih mahmah un cih leh i mission field teng zong ka na va en ing a, tu ciangin ah 24 Malaysia, Khanan le Sungai Long huam tengah kileh kawkawi ing in ah Topa kammal pulakna nei ing in ah ngel ka hih manin ah Topan hong ompih ngiat a, Topan sathau hong nilh ngiat nangin ah naktakpi in ah thu hong ngetpih un cih hong pulak nuam ing. Hai le tuni-in ah, tuni taklam i ci zawng hiam, tuni sun hun i ci zawng hiam ah, i thulu pen tukum khantoh kum i cih mah bangin ah, i thulu Timote masa lian 4 a no 15na, Timote masa lian 4 a no 15na sung i et, a buppi in ah i et tak ciangin ah, Khazih Jesu nasem hoih ci ahih manin, tuni-in ah i thulu ing pen Khazih nasem hoih ci ing hi hang. Amen. I thulu ai ta. Vei khat lai. Khazih nasem hoih hi ing hi hang. Halleluiah. I khantoh nangin ah Khazih nasem hoih hi ing hi hang cih a masa in ah pulak nuam ing. A Lai Siangtho lina, lukna panin ah tang khat tang nih hong sim nuam ing. Nang in na zuihsa upna thu le thuhilhna maan na zuih kawmin hih kong gen thute i sanggamte kiangah na gen nak leh Khrih Jesu nasem a hoih khat na hi ding hi. Pasian thu tawh kituak lo a haihuai tangthu phuahtawmte ngaihsutin na nei vet kei in. Pasian deihna tawh a kituakin na nuntak zawh nadingin na kisin in. I thu masa ing in ah, Pasian tawh kizom in cih tuni-in ah pulak nuam ing. I thu masa ing in ah Pasian tawh kizom in. Khazih nasem hoih i suah nangin a masa in ah Pasian tawh kizom loin, Jesu tawh kizom loin, Kha Siangtho makaihna loin i nuntakna lawhcing thei lo hi. Tapidawte i nuntakna ah i lawhcin nang, sathau hong nilh ing, i kamte thupha hong pia ing, i kamte mite bengah a khum nangin Kha Siangtho kimakaihna kitak tangsam mah bangin Topa tawh, Pasian tawh kizom in cih pulak nuam ing. Lungdamna Johan a lian 15na sungah a no 4na sungah i et tak ciangin ah, simsuk simsuk leng keimah in ah lengui ka hi a, note a hiang na hi uh hi ci hi. Tua a hiangte in ah kei tawh hong kizop uh leh amaute hingin, kei tawh a kizom lo hiangte ahih leh kisat tumin ah, kikhulin, kang tumin ah meikuang sungah kipai hi ci. Ahi zongin kei tawh nong kizop paisuak nak uh leh kei zong note tawh kong kizom paisuak ing hi ci. Halleluiah. I Pasian in nang na zop a, nang na zon a, nang na neh a, nang amah lungsim tuakin na kalsuan a ahih leh, nang deihna bang hi loin ama maipha mu nuamin, ama deihna kan nuamin, ama deihna bangin na nuntak nop a ahih leh, amah na zon tak ciangin ah, amah nang hong zom nuamin, nang na zop tak ciang a tawntungin hong zom ing Pasian a nei hi hang. Hih lai sungah nu le pate, hih lai-ah nungak tangvalte, lawm ngai ngei loin ah nupi papi a om ing in ah hong um khol lo hi. Lawm i ngaih tak ciangin ah i kizopna a kitah masiah pen a kingai hi pong hi ve. Tua ahih manin tu lawm kingaihna i kizopna pen laikhak hiam, kammal khat hiam, ahi lo leh tu laitak bang Facebook kawm a maitakte i Messenger pan hiam, i Facebook pan hiam, ahi lo leh Viber pan hiam, kizopna kiukiau khat a om tak ciangin ah khat le khat i lungsim kitel pan. Innsung khat a om, ahi lo leh pawlpi khat sungah om, ahi lo leh mun khat a om tang bang hi leh, kizopna pen i mit tawh zong kizom hi ve maw? I mit tawh zong kizom. Tun, hiah siapa bang en lela, hiah takah khat ka et lela tak ciang, kisungsiatna bang a nei uh leh a nuai hong en demdam ing ahi ve. Ahi hang kisungsiatna a nei uh leh hoih takah hong en lel ing ahi ve. I mit tawh zong kizom, lai tawh zong kizom, nate tawh zong kizom dimdiam ahih manin, mite tawh tu i lawmnu i lawmpa tawh tu i kizopna a man tak ciang lawm ngaih nei hi nong hi. Tun kizoppih nei lo na uh tak ciang lawm ngai lo dan ahi ve ua. Ka pulak nop in ah Pasian tawh i kizopna pen ama kammal hiam, ama thu hiam, ama hopihna hiam ahi kul hi. Kizom ahih manin kiho kha ngeingei cihna ahi ve. Siapa le kei kizom ka hih manin ka kiho khak loh phamawh. Siamang tawh ko kiho khawm ming in ah nasem khawm ka hih manun ka kiho khak loh phamawh ahih manin. Tua ahih manin Pasian tawh i kizop nangin, oi, Topa lungdam ei na cih pen Pasian tawh kizom hi ta hi ci. Amen. Topa lungdam sing, hih ciang nong tunpih, hih ciang nong kalsuanpih, ko innkuan lel tha nong pia, ko innkuan lel nong lamto, hih pawlpi ciang hong tun, kangmei patau pan hong lamto, accident panin hong tawisang a hong hum Topa nangmah na hi na cih ciangin Pasian tawh kizom na hi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Kizopna pen a hamsa ngawppi hi lo a, ahi zongin na nuntak sungah ni khat na nuntakna ah Topa min kam khat beek na pulak ko leh, Topa tawh kizom lo hi khang na hih manin, na nuntakna ah, i nuntakna ah Jesu tawh a masa in kizom ing hi hang. Amen. Jesu tawh i kizopna in ah naktakpi in ah i masuan hong vang hi. Tua ahih manin i nuntakna, i kalsuanna ah Jesu tawh i kizop manin, Pasian tawh i kizop manin, Pasian Kha Siangtho in hong makaih manin, na nuntakna sungah kizopna hong om lingleng manin ah mite tawh zong na kizopna hong man pan ing hi. Tua ahih manin Jesu in ah, keimah in lengui hi in ah, note a hiang na hi uh hi. Tua ahih manin a kizom singkung khat tungah a kizom, singkung a hiang tawh a kizomte pen a tawntung in ah, a tawntung in ah nim tawntung lo hi. Khuakhal hun hong tun tak ciangin ah a tehte a masa in ah tun bangin ah ci leng, tu laitakin ah spring semester, spring break ci-in ah naupangte sang a khak mah bangin ah hih lo a sel hun hi in ah, hih lo a sel takte a teh nei masa maw, paak masa? A teh nei masa maw, paak masa? Paak masa hi. Hong paak khit tak ciangin ah a teh hong nei hi. Ka pulak nop in ah Topa tawh i kizop tak ciangin ah i lawpna hong masa in ah i thahatna, Topa sungah i nuntakna hong masa a, ahi zongin tu i paak khit tak ciangin ah a tehno hong suakin i nim hun hong kipan ing hi. Amen. Na nim hun hong kipan ing hi ta hi. Halleluiah. Ahi zongin nimto hong omto in ahi zong phalbi hun hong tun tak ciangin ah a kiat hun hong tung leleu in, a kiat hun tak ciangin ah tehte hong san silsial in ah, a huihte na mut ciangin ah pawlkhat bang a huih mutna dan in ah hi in ah, a kung tungah ton velval in ah i ci in ah om leulau ing hi. Huih i nuntakna sungah a i musak hiam cih leh, lenghui tawh kizop pen a tawntungin nim den in, a tawntungin paak den in, a tawntungin ngah lo a, a khuahun zui in ah a paak hun om ei, a nim hun om ei, a ngah hun om hi. Ahi zongin lenghui tawh a kizomin tu quality teng, tu ngeina teng nei a, ahi zongin a nei lo, tua kizopna a nei lo pen si in ah ngah loin muat in ah kangtum hi. Ka pulak nop pen i nuntakna sungah hih Topa tawh i kizopna sungah pen na haksat hun zong om khang hi. Huihpi in hong mut zong om khang hi. Na nim hun zong om khang hi. Na paak zihziah hun zong om hi. Ei inn lamah naupangte in gun gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vul lo a gah hun in ngah den a, naupangte in hong sahna tel lote in a teh vul lo a gah hun in paak nei nai ci lian hi. Gah hun a gah ing hi a, ahi zongin paak hun a paak ing hi a, a tawntungin ngah tawntung sing ngah tam het lo hi. Ahi zongin a kisap hun ah a ngah, a kisap hun ah a paak, a kisap hun ah a nim, a kisap hun ah a sel singkung pen a hing hi. Halleluiah. Jesu tawh na kizopna sungah na haksatna hang, na lungkhamna hang, na tuah thulian hang, na gimna na tawlna hangin na lungkiatna zong tampi tak om ing a, ahi zongin puksuak loin na sel hun hong om veve ing hi. Halleluiah. Tua a beisa masia in ah singkungte tu laitak tamzaw bang singteh nei nai lo in ah om ngimngem in ah a keu sa leng keu lo hi. Ahi zongin zung kha in a kung tawh a kizom teng tun a paak om in ah a sel hong om in, a hun a cin ciang ama hun in ah khuahun zui in ah hong kithawi litlit in ah tu a paak zihziah om, a sel lihliah om in a paak ing a kithawi om hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian in kei tawh hong kizomte, kei tawh hong kizomte in ah kei tawh ken zong amaute ka zom paisuak ing i ci ahih manin, i khantoh nangin ah, hih i khantohna i neih theih nangin i nuntakna sungah Pasian tawh kizom a, i Lai Siangtho simna hi Timote masa lian 4 a no 7na sungah Pasian deihna tawh kituakin na nuntak zawh nangin kisin un a ci mah bangin, Pasian deihna tawh kituakin i nuntak zawh nangin a kisin ingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Kisin kul hi. Pasian deihna pen, Pasian in nang hong deihna pen i tel kul hi. Nang siamna tungah hong deih, nang siamna tung bek a kinga Pasian hi lo in ah, nang hong it Pasian hi. Amen. Johan masa lian 5 a no 7, 8 a i sim tak ciangin, Jesu i itna pen en i it manin loin, aman hong it manin, aman hong it masak manin ah ama deihna bang a nuntak a hanciamte hi hang. Nang it man hi zenzen lo, nang i siam man hi zenzen loin, tua ahih manin Pasian deihna bangah i nuntak theih nangin ah Pasian tawh kimimal zop ing, kimimal zop ing. A kizom mite, midangte tawh, tun hih lai panin ah Oklahoma City pai tak ciangin ah lampi om hi. Tu i kizopna lampi pen tu laitakin ah highway I-44 i zuih leh lamlian hi in ah pek li kipia kha in Oklahoma City kitung hi. Ahi zongin tu lo, nidangin ah lampi om man Oklahoma tawh kizopna uh pen bawngleng lam zong hi thei in ah, khe lam zong hi thei in ah, meileng lam zong hi in ah, ahi hang tu lampi om ahih manin Oklahoma City a kitung ahi hi. Tua ahih manin Jesu in ah Johan a lian 14 a no 6na sungah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo hi ci. Halleluiah. Na nuntakna pen Pasian tawh i kizop loh manin, Pasian tawh i kihopih loh manin, Pasian tawh i nuntak khop loh manin, Pasian tawh i kigamlat manin lampi a om lo na sak hang a, ahi zongin Jesu in hong sunsak hi a, Jesu lampi tawh ta hi leh Pasian tawh kizom ing hi hang. Amen. I thunget ciang ka phawk vat pulak leng, i thunget ciangin ah Jesu min suangin thu kong ngen hi cih a tawpna ah i pulak hi. Jesu min suangin cih ciangin, Jesu min suangin cih ciangin ah mal li hi in ah, ol, ol mahmah hi. Na ngaihsut pak un ah Jesu min suangin thu kong ngen hi ci. Ahi zongin hih ngaihsutna, hih thuthuk in ah Jesu min sungah vangliatna om hi ci a cihna hi. Halleluiah. Gualzawhna om hi a cihna hi. Halleluiah. Amah pen lampi hi a, amah pen lenggui lo neipa hi a, amah pen tuucingpa hi a, ama tungah i tun takteh ama sungah vangliatna nopsakna kicing om hi cihna hi. Amen. Jesu min suangin ci-in ah i pulak ziau in, tu teng a neipa a liansak hi hang. Tu a neipa in, tu vangliatna a neipa in, tu gualzawhna a neipa in, tu lawhcinna thawhkiksakna a neipa in, i Pa Pasian zah a Tapa tungah a kipia vangliatna teng a pulak nuam hi in ah, tu hangin dawite in a lau ahi hi. Tua ahih manin Pasian tawh kizomin, Jesu tawh kizomin i khantoh nangin Pasian deihna in ah Pasian amah tawh kizom, Tapa Jesu hanga amah tawh kizomin Kha Siangtho lamlahna tawh i kizop leh i nuntakna ah khantohna bukim hong piang thei hi cih pulak nuam ing. David nuntakna hih lai-ah tawm pulak nuam ing. David in ah Late 32na sungah David in ah zi pen Pasian kam ngaihdah lo in ah tampi nei hi, zi luk bang nei hi ven maw, a zipi, a zino pen a kipulak lo. Mawh cihtakin mawh in, khelh cihtakin a khial David kumpipa hi. Ahi zongin a lungsim siangtho ngiatin Late 32na tang 1na tang 2na sungah Pasian in mawhna a khuksak loh mipa, mawhna a ceptehsak loh mipa, mawhna a maisak mipa thupha ngah hi ci. Halleluiah. Nang pen mimawh hi napi cin, nang pen mikhial hi napi cin, nang pen thuman lopa, zunepa, migina lopa, Pasian a zahtak lopa hi napi cin, na mawhna hong kiceptehsak loh ahih manin thupha ngah na hi ta hi. Halleluiah. Nang ngitnat man, Efesa lian 2, a no 7, 8, 9na sungah upna hangin hehpihna tawh eite in hotkhiatna i ngah hi ci hi. Tua man i nuntakna pen Jesu hangin ah eite pen mawh lo hi, thutang hi, thudik hi, khelhna nei lo hi cihna pen Jesu na up man hi a, tu Jesu na up manin nang Pasian tawh a kizom Pasian tapa na hi hi. Topan minthanna ngah ta hen. A nihna ka pulak nop pen i khantoh nangin ah hanciamna, hahkatna naktakpi in a kitangsam. I hanciam kul, i hahkat kul hi. Paul in ah Timote sungah ahi zongin ah, Korinthute sungah ahi zongin ah lai a khak tak ciangin, keimah in ah hahkat takin na ka sem hi ci ngiatngiat ahi ve. Nungin ah khangno hun sungah veikhat pulak khin ing. Kimawl mimal nuntakna sungah tun laihuan sangkah takin ah i naupangte pen laihuan a nei lo hi lo in ah amau lai a en lo bek hi. A kitel hiam? Amau laihuan a nei lo hi lo in ah lai a sim lo bek ahi ve. A sang uah om in ah, ahi hang ei laihuan dan ah kumpi laihuan cih dan om khol lo in ah. Tua ahih manin mimal in a hanciam a lai a sim tengteng ten a mat hoih mah ngah veve hi. Ahi zongin a kah milmial tengin pen a tan 10 hong on tak uh ciangin ah university lam hong pai khol lo a, TTCU cih nam, TCC cih nam ah hong pai tak uh ciangin ah amau a cikhan ngah lo maw, a lap nawn lo pawlkhat a om mah bangin hanciam lo, mimal a hanciam lo a tung zo lo tampi tak om khang hi hang. Tua ahih manin hanciamna naktakpi a kitangsam ahi ve. Mimal a i hanciamna. Bawlung in a pulak lehang Timote nihna sungah, Timote nihna a lian 2na sungah, Timote nihna a lian 2na sungah ai ci hiam cih leh, Khrih Jesu ngalkap hoih hihna tawh, sorry, hei hi mah, Khrih Jesu galkap hoih hihna tawh thuak dingin a kisam khempeuh na thuak in. Tua ciangin ah Timote nihna a lian 4na sungah, a no 7na sungah, kidemna ah ka hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khotakin lenin ka zo khin hi. Tua ahih manin thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in tu-in kei hong ngak nginge hi. Na hanciam le thaman in hong ngak hi. Amen. Lai na sim le theihna tawh na kalsuan ing a, na khat peuhpeuh na nuntakna sungah na hanciam hahkatin na kalsuan nak leh na hanciamna thaman, na hahkatna thaman in hong ngak ing hi cih tuni-in a pulak nuam ing. Bawlung i suih tak ciangin ah, bawlung pen a team ahih manin ah, bawlung i suih tak ciangin ah, passing kipia in ah, a hanciam lo a om tak ciangin ah i lawmte thadahsak ahi ve. Hanciam lo tak ciangin a ut bangin hong sui pelpel henla, a ut bang dan khatin hong sui hileh, a phuai a, a team a kimawl ahih manin ah i thadah hi. Tua ahih manin zo in lelin hi phial taleh hanciam taka a kalsuan mi pen thaman a ngah hing te tang e lo. Tu hangin ah nipiahten bawlung i suih tak ciangin nipiahten en nginge in ah, a siam mahmah uh phial zongin a hanciam tangtang mi teng a sui masa in koih a, tu nipiahte sangin eite hong zang nuamzaw Pasian in a hanciam mite hong en hi. Halleluiah. Kuanteng in biakpiakna hahkat hiam? Kuateng phatna pahtawina sungah nuamsa hiam? Kuateng in sawma khat piakna ah mantakin pia hiam? Kuateng in cit piakna ah Topa hangin mapang hiam? Kuateng in ah ka mission hangin ka nasepna ah neihsa uh kuateng in phal hiam? Ci-in ah i nipiah ahi Jesu in nang hong en hi. Tua ahih manin nasepna ah nang nong hanciam hiam? Na hanciam hiam? Na panmun ah Topa hong piak, na tel, na ngaihsutna ah Topa kiang pan hong pai na ngah, na nuntakna sungah a tom pen le a kitel pen na innkuan sung beek ah e, na hanciam hiam? Mi hanciam in ah a hahkatte pen a tamzaw zingsang bang thohak hi lo mate. Zingsang in ah tho baih. I sumkempu Pa Pau bang zingsang a tho baih in ah amah zingsang a ut teng semin ei pen nak deldel lai. Ka pulak nop in ah i hanciamna pen a kitangsap leh thawhbaih kul, a kitangsap leh thuak kul, a kitangsap leh mite sangin ah ama in ah i tun kul. Tua ahih manin na nasepna ah tu laitakin Aeon bangin pulak lehang Aeon ah nasemte a hanciam teng a tekkhak hangin ei a ngiansia a kileleh teng pen i tekkhang khol lo lel hi. A hanciam tantan a sidek elzen a tawl taleh pute om o taleh a sem tantan teng mah min deih ahi. Ka pulak nop in a Pasian sungah a nungta eite in ah i hanciam tenten le Pasian in hong lam nuam hi a ci hi. Halleluiah. I khantoh nang pen Pasian in hong laping nak takpi in ah thupi hi. Na hanciamna, na cihtakna, na sep tentenna ah Pasian in hong ompih tak ciangin maipha hong pia ing a, tu maipha Pasian maipha na ngah takteh na maniate, na nasepna ah na tungsiahte, na sep i lawm le ngualte in maipha hong pia in nang hingin lampi hong kihong lel ing hi. Tut lampi a tawnsem Topa in thupha hong pia ta hen. A thumna ah paito semsem tawng in ah Timote nihna, Timote nihna a lian 2 a no 2 panin ah in ciai sim a lina ahi zongin ah. Tu ciangin ah Timote nihna a lian 2 a no 15 ahi zongin ah i sim tak ciangin ah thuakna kisam hi. Na khanto nangin Pasian tawh kizom a, Pasian deihna na zon khit takteh a nihna ah hanciam ngiat kisam hi. A thumna ah thuakzawhna, thuakna. Kawlte in ah thuakna, a na khan mah Ai cia. A ta a sa khan zah ia. A na khan ma a ta khan zah. A ta san zah. Thuakna om lo in ah, i nuntakna ah haksatna om lo in ah gualzawhna kingah lo hi cih tuni-in ah limtakin ah pulak nuam ing. Hih lai-ah i Lai Siangtho simna in ciah kong simna ah galkap bupa in ah a galkapna ah zu-ing thukham om hi. Ngalvan a silh kul, ngalpuan a silh kul in ah bulukhute ahi zongin a van a tatuam kisam hi. 93 kum in tan 10 kawn takteh ngalkap tum ing in ah innkuanpihte in hong pulak hong sawl tak ciangin ah ngalkap pen tum nuam in ah san thum tawh lut ing hong ci ahih manin ah Sayan Khalak tawh Zangkong ah Mingla dong ah ut pian in ahi hang a training in ut lo kai ve. Ngalkap nai lo a bu pen sen tawh a tuak nuam mah tawh kibang kai ve. A training in pen Kawlawng ah i pai tak ciang a, hei, pi tuh sit ta, pi tuh sit ta ci-in ah tai lanlan, tai lanlan, hei, ci-in ah awng latlat in. Tu pen ngalkap pi a tavuan hi-in ah tu training teng a on kul ahih tak ciang a kei pen ut ngiat lo. Ka nute in sawl ci ta, sawl ut lo. Tua ahih tak ciang a ngalkap khat, tina kipulak le hang ngalkap khat in ah bulukhu a khuk kul. Tua ciangin ah ngalkap khedap maw, jungle boot ci hi a, ei inn lamah. Tuate bul in ah a van teng tawh kithawi in ah pai letlet ing in ah training tai in ah saluk sung a hon khit tak ciangin ah ngalkap, ngalkap maw ci dan in ah kibulh pan. Ko khua ah Ngin Mung a ci khat ngalkap tum in ah, tua le tua Sian Tapung a hat mahmah laitak ahih manin ah ngalkap tum in ah training man sam a thau lot dan zong thei khin napi in ngalte ka tuak citciat uh ci. Ngalte a tuah takteh ngalte in sau tawh kap ziaiziai tak ciang a ka lau lei ci. Ka lau lei in ah ka tawbat lam ka ngat in ah ka sau ci-in ah ka lawn mang ci. Ka bupa in ka taw pan deih tak ang sui paih lian ci. In ngalkap khat in ah a ngalkap sikan pen ah bok ing in ah tua ciang a ngalte kap ing ahi ve maw. In a taw hawk a khak mang loh pen a pha dawm ahi ve. Kilau lei ci. Tu sung mah in ah ngalkap, amau a dona uh ah tampi tak ngalkap liam ma zong tuak in ah thau in kha in ah inn lamah hong zuan len ah. Tu thau a ngin khit ciang ka bupa un hong suih khit tak ciang ahih leh bel ka cisa vevet lel in ah hangsan takin ka kap thei ci maw. A bupa in a suih laitakin a nang hiang uai. Na mate. A nat hang ama nuntakna lauhuai lo zaw hi, Topa'n telsiamsak ta hen. Galkap pa in ah a dinsa in a bungbutsa in a kap tak ciang a lawmte a kap khak loh nang banah ngalte in ah tu thautang leng in amaute a khak loh nangin lei-ah bawh kul a ngalkap zia, ngalkap dan, ngalkap zia a sin a zuih kul hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sungah ngalkap pa in ama ngalkap ahih sungin ah a bupa thu a zuih mah bangin, a cih mah bangin ah ngalkap ngeina a tel mah bangin i nuntakna sungah tu bupa in a taw a suih pen na mah a, ahi hang amah ingin nuntakna ahih mah bangin i nuntakna sungah thuakna a om zek ciang i lawhcin nang khauh baih hi. Halleluiah. Haksatna a om zek ciang, ngawtna a om zek ciang, lungkiatna a om zek ciang i gualzawhna khauh baih hi. Amen. Thau i lot takteh a vui tampi sun in ah, tu khit tak ciangin ah a puansia kithunsuk in ah i Zo thaute khekhen, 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 khekhen in ah lawn lehang ngeih mahmah hi. Khekhen i hih manin ah ngeih hi. Muibun hi. Thuakna a om ing nak takpi in ah thupi a, Joseph in a Piancilna a lian 39 a no 10na sungah i et tak ciangin ah Joseph i nuntakna a mai-a teng en to lehang Joseph pen mangmanpa hi a, a mang hong man hi. A mang hong mat pen a mang in ah buhlom, amah i buhlomte ahi zongin, amah i buhlomte mai-ah ahi zong, amah i aksi ahi zongin i zaksa ahih manin tuate pulak nawn lo hi hang. A sanggamte i tengin kun ahih tak cianga a sanggamte in haza banah a pa in amah it tuam hi. It citan it tuam hi. A sanggamte in a haza in a heh ban uh ah, a sanggamte in a tuu hong cingin tuu hong cinna uh ah Joseph pen a pa in ni khat an puakin a hong sawl hi. An puakin a hong sawl tak ciangin a sanggamte in hih pa mangmanpa ahih manin ama mai-ah kun nuam zenzen lo ahih manin a that ding hi hang. Ahi zongin a sanggamte sungah khat om kiukiau in a, tu pan sanggamte i ngaihsutna hoih lo in i thah sang dum sungah khiang hi hang. Joseph pen in a mangmanin sun mang kician tak khat a neih pen a sanggamte lakah khiatna zong a tel khit lian lo a pulak takte, ahi hang a pan na sanggamte zakin pulak un a cihna pen om maw? Mang a mang pen a tangcin nangin a, a sanggamte in manin a hong hen hi. Hong hen khit tak ciangin dum sungah hong khia uh a, ahi zong Joseph in a tel khat om a, hih pen tomno sung bek hi cih tel hi ci. Halleluiah. Tu laitakah na tuah haksatna pen tomno sung bek a kimang haksatna hi a, Pasian hong piak ding gualzawhna khantohna pen saupi a om ding khantohna hi. Topan telsiamsak ta hen. Joseph in nial paih lo, a sanggamte in hen, ama kampauna om lo. Hen in a dum sungah khia. Hih dum sungah i sihsak lawlawm sang ci-in a Egypt mite tungah hong zuak leleu in sumbawlte in hong lei tak ciangin a kumpi inn sungah hong tung hi. Kumpi inn sung hong tun tak ciangin Piancil a lian 39 a no 10na i etna sungah kumpipa in a, a inn sung thuneihna, a zi sim loh thuneihna Joseph tungah hong vaihawm theihna hong pia hi. Ka zi lo siah a dang teng nangma thu hi hen ci-in. Ahi zongin 39:10na a nen leu cin Joseph tungah zetna lianpi hong tung in a, a mel hoihin a tha cing ahih manin hih kumpipa Potiphar i a zi in a hong ngai hiaihuai mawk ahi ve. Tangval lai pen nungakte ngaih pen phamawh khol lo ahi ve. Ahi hang nupite nungaih pen a poi hi ta ahi ve. Hi lo maw nguai? Nupite hong ngaih khak leh na tai zangzang vo maw? Potiphar zi in hong ngaih tak cianga nisimin ci, ni khat khit ni khat kun hi ta zen ei. Lai Siangtho na sim vo, ka zuau hi lo hi. Ei pawl pen ni khat teng cih sadah nungak mel hoih khat mu leng zong a nui puakpuak zo pawl hi ve. Papi pawlkhat maw? Ei ZBCM te ahi lo. Ia pa ma pawlpite. Numei khat muh pak nangawn a mel hoih pian leh maitai huakhuak zo pasal pawlkhat i om zah in. Joseph pen kumpi inn sungah a pi tawh vaihawm khawm hiathiat a kimu ci lehang nisim a kimu ahih manin, nisim mah in a pi in ne ahih manin, Joseph pen ama tunga ze-etna pen nisimin ze-etna a nang zo pa hi. Halleluiah. Kumpi dongah a kahtoh nangin ze-etna a nai mahmah inn sungah kuaman zong mu dek lo ing hi. Ahi hang a pu in a khatna ah ka zi lo sia a dang teng nang ta huan hi a, ka zi pen kei ahih man ci-in a thu a piak banah amah mi citak ahih manin sukha het loin nisima awnem, nisima zolna, nisima sapna a za Joseph in nisimin nang zo ahih manin a Egypt ngama thu vaihawmin kikoih hi. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Na nuntakna sungah nisimin na tuah ze-etna na nan zawh a na do zawh leh Topa nang khantohna hong pia nuam hi. Topa nang hong lamto nuam hi. Tu khantohna in i pawlpi khangsak in a nang hong lamto in i minam khangsak in i Pasian minthanna ngah hi. Halleluiah. Tua man Joseph pen nisima bawlsiatna bek hi lo, nisima ze-etna pen nang zo ngiat in a inn sung pan a suahtak man. Thong sung hong tung leleu kumpi inn sung pan nuam het lo hi. Tulai pan Topan mangkhiat theihna pia hi. Nang Pasian in vision hong pia in, Pasian in nang a nasem in nang hong sawl tak ciang, na nuntakna sungah nang pen Pasian tapa na hih tak ciang, na nuntakna sungah vision liante na neih laitakin Pasian in hong pia ahih nak leh tu le tun haksatna om ing a, ahi zongin tu haksatna pen tomno cik sung hong hi ing a, na nopsak hun sau zaw hi cih phawk in. Joseph in thong sungah mangkhia in thong sung pan dum sungah kikhia ei, zuakna ngah ei, a thuman lopi in mawhsakna ngah ei. Nak mawhsak hi ven, kumpinu in a puan tawh hong buan sawm hi ci. A thuman lopi in mawhsakna ngah mah taleh thuak tiltel in ah Pasian vision a tangtutpih nangin hong kalsuan toh tak ciangin Pasian in a tapa ze-etna a gualzopa, nisimah a nuntakna hih haksatna a gualzopa pen telin Egypt gam kumpi in ah a koih mah bangin na nuntakna, kei nuntakna sungah Joseph bangin vision nang tungah Pasian in tu laitakin hong piak na ngaihsut om ing a, haksa ing hi, sawt nawn lo ing a, Pasian na muan a, nisimin Topa tawh na kizop a, nisimin Topa tawh na kiho a ahih leh tua na thuakna sang na nopsak hun tamzaw hi ci lametna nei in. Amen. Tu lametna in nang hong hatsak ing hi. Tua ahih manin na nuntakna sungah haksatna tawh kibang, lungkhamna tawh kibang, tuihualpite na tuah laitakin Topa hopih in, Topa tawh kizom lel in. Nang lam pan a i thei zan hanciam in. Nang lam pan a i thei zan hahkat in. Ngalkap bupa in ngalkap dan in a sin mah bangin, bawlungte in ah bawlung a suih tak ciang, bawlung suih in ah a huakat a nikat om in, tua a nikat a huakat sikan rule, amah in ni upadi tah teng a zuih khit tak ciangin ah a minthangte minthang in ah gualzawhna ngah hi. Nidang in ah zungne kisui in ah ka khuaveng uah, Suangphei ah, tu zungne kisuihna ah a huakat mah, a nikat mah kem in ah laidal a eng le a san mah kem ahi ve. Tu leh Suangphei a palian a cih khat pen tawm cian pian ahi tak ciang a, a phitmut pan a nikat pia lian. A man tu nang laidal san lel tak lau peuh hong ei ci. Laidal san i lau loh hang a upadi lauhuai hi. Amen. Tua manin Pasian pen ama tawh i kizop tawntung a, ama sungah amah i biak tak ciangin ama zia, ama deihna i zuih kul a, tu pen ama upadi hi. Topa'n telsiamsak ta hi. Tua manin ama upadi pen hih Timote sungah en ci-in ah vannuih lasakna sungah om a, Timote masa sungah ai teng hiam cih leh Timote masa, sorry, sungah pen ah upna, itna cihte pen ni upadi hi, hih Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin i nuntakna sungah Topa deih bangah i nuntak nangin Pasian um lel in, amah hopih in, amah tawh kizom in. Hahkat in na sepna ah Pasian in vision hong piakte tu laitakin haksa kha hang hi. Ahi zongin hih haksatna pen sawt nawn loin Pasian in nang ing vision na nopsakna hong piak hun ciangin na lawhcinna na gualzawhna suak ing ahih manin Joseph bangin i nuntakna sungah Pasian mah zahtak in nisimin ze-etnate a nawk zo, a kantan zo, nisimin i thuak haksatnate a phukhia zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Halleluiah. Tapidaw nuntakna gupna ngah nadingin mal khat zong sem lo ding cina. Ahi hang tapidaw nuntakna na sep kul ngiat hi. Na hanciam kul ngiat hi. Na hahkat kul ngiat hi. Tuni a i zak bangah nungta dingin Pasian mimal kim thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ni. Pawlpi in ah KFC tawh hong vak dei manin nakpi takin lungdam hi hang. KFC lim mahmah tawh hong kivak dei manin nakpi takin lungdam hi hang. Vaimim tawh zong kivak lai ding hi. Vaimim ngek tawh hong kivak lai ding hi. Tua manin lungdam ngiat hi hang. Mai nipi pen Palm Sunday, nisuh nipi hi a, nipi kik pen thawhkik ni ta hi. Tua manin ah i lungsimte hahsiang in ah, i lawpnate khanto dih hiang. Sia Mang a mai pai henla, lungdam kona, hun zawh lungdam kona le nek le dawn ading thungetna nei in, tua khit ciang i hun a man ding hi ta hiang. Lungdam ei, thungetna nei pah ni. Vanglian Pasian Topa lungdam ung, nangman thupha nong pia. Tuni-in Topa Pasian na phuhsa pawlpi ZBCM cidamtakin Topa Pasian kum li ciang hong kalsuanpih Pasian na min kong pahtawi uh hi. Topa nangmah na hoih a, nuntakna beisa hunah Topa nangmah kepna le nangmah ompihna, nong makaihna lian lua ahih manin na min kong pahtawi uh hi. Mihing lam panpan Topa Pasian kote hanciamna le ka hihzawhna om lo a, nangmah nong itna liuliau tawh tuni-in Topa na min hong pahtawi in, kum li sungin ah nangmah nasepna lamdangte Topa hih bangin hong musak Pasian na min hong pahtawi ngiat ung. Pa Pasian, tuni-in Topa kum li cinna nuamtak nong bawlsak a, ka zak uh kammalte limci in, ko adin Topa ka nuntakpih dih uh thute hong hilhna na min kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, a za a ngai mite adin Topa Pasian ka nuntakna sung uah nangmah hoihna ka muhna uh, kha lamah ka picinna uh le nangmah vangliatna tawh Topa Pasian hong tung ding ni le khate zong Topa ka nuntakna un Topa Pasian limpha suakin nangmah adinga nasemte le nangmah adinga mapang mimal khat ciat hong suaksak lai ta in. Tuni-in Topa kum li cinna nangmah nong kepna hangin ankuang luina ka neihna uh hong Topa Pasian nangman thupha hong pia inla, aw pawlpi in Topa Pasian itna le Topa Pasian nangmah hoihna, nangmah hehpihna pahtawina tawh hong luikhiat ankuang hangin pawlpi sungah ki-itna le khantohna, nangmah zia le tong ka tel semsemna uh, nangmah hoihna ka muhna uh ankuangte hong suaksak ta in. A ne a dawnte ading Topa pumpi lungsim kha ading cidamna, kha sungah nosuah kiphungvuhna le na minthanna ka muh nading uh le nong ompih nong zawhpih hun teng lungdam ko in, Jesu na min siangtho suan pek kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, Topan thupha hong pia kim ta hen. Hello, hello. Ei, bylaw bu, i pawlpi bylaw bu inn mai a om ei, a deih tenah na la leu cin maw? Laizomte va pi khia.